Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi man wala, la hawla wa la quwata illa billah, di salamati dinina wa dunyana wa ukhrana wa biniyati du'a wal qabul. Ya Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Teruskan dari posisi. Berkaya. Al-Fatihah. Para bapak, ibu, saudara-saudara jamaah, segenap anak-anakku, para santri yang semoga dimuliakan oleh Allah SWT. Alhamdulillah, syukur dumateng Allah SWT, sholawat serta salam semoga tetap terlimpahkan pada junjungan kita Nabi besar Muhammad SAW. Jamaah rahimakumullah, sebagai seorang hamba kita diwajibkan untuk menyandarkan semua urusan hidup kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena kita yakin bahwa seluruh yang terjadi di alam semesta ini semuanya berkat izin Allah Subhanahu wa taala. Tidak satu pun kejadian nopo mawon sekecil apapun, bahkan digambarkan dalam hadis qudsi, satu lembar daun yang jatuh dari dahan godhong siji mawon tiba niku pasti atas pengetahuan dan izin Allah Subhanahu wa taala. Nopo malih urusan kehidupan manusia, wong godhong ae diurusi kok ambek Gusti Allah. Nah, tentunya di dalam perjalanan hidup kita selama di dunia ini pasti kita akan menemui macam-macam peristiwa. Ada yang menyenangkan, ada yang menyedihkan, ada yang memang itu kita harapkan, ada yang tidak kita harapkan. Ini macam-macam. Karena dunia ini panggung sandiwara. Nah, dalam menghadapi berbagai macam tersebut, ada satu yang harus kita jaga, yaitu kita yakin bahwa apa yang ditetapkan oleh Allah SWT adalah yang terbaik untuk kita. Dan apa yang ditetapkan oleh Allah SWT adalah kehendak Allah, bukan kehendak kita. Karena Allah Maha berkehendak. Niki penting keyakinan ini tetap dijaga. Mboten gampang loh Pak, Bu, njogo keyakinan niki. Kula masih ngomong ini ketok yo-yo nggih. Masih kula dhewe nggih meyek-meyek njogo niki. Nggih kadang-kadang nggih keprusut, kepreset nggih, kejungkel barang kan. Nggih. Niki kula Pak nggih. Nek jenengan insyaallah lotok luwih nemen insyaallah nggih. Mboten sami-sami lah.
sami-sami. Lho nggih saestu. Mboten gampang niki. Keyakinan bahwa apa yang telah ditakdirkan oleh Allah untuk kita adalah yang terbaik, sehingga kita ridho kepada apa yang terjadi. Niki mboten gampang, Pak. Ya Allah, kalau saya akan bahas niki rada abot. Nggih. Karena kula piyambak nggih tasik berjuang. Tasik tertatih-tatih, meyek-meyek kula untuk menjaga keyakinan ini. Hati niki Pak nggih. Contoh sepele nggih. Sepele. Kita menghadapi sesuatu yang tidak kita inginkan, tidak kita harapkan. Padahal kita sampun ikhtiar, sampun usaha. Terus muncul dalam hati kita satu pertanyaan. Apa oyo? Nate Pak. Oh ya balak-balik rek model awakan iki. Mempertanyakan kebijakan Allah. Lho niku lho sampun gak bener niki. Mungguhi tauhid sampun mboten bener. Nggih. Ane tirose Al-Imam Abdullah bin Ali Haddad nggih. Dalam diwannya niku wonten lau walima wa kaifa niku qaulu dzil hamak. Iki ucapane wong bodho. Padahal awake niki sering ngoten niki. Apa ya ngoten. Padahal wis tak tapi kok apa ya ngono. Apalagi ikhtiar jenengan sampun ikhtiar lahir batin, wis diusahakno ya wiritan ya poso. Ngadek njaluk wiritan nang Habib nang kiai gedhe wis maca iki. Aku maca iki dikabulno Gusti Allah. Lah jarine aku kok maca kok pancet ya ngono. Kok gak waduh, gak jodoh rupane aku. Ya Allah, berat nih Pak nggih. Kita sering sampai mengatakan, ya apa ya karepe Gusti Allah. Tambah parah niki. Ono ya apa karepe Gusti Allah barang. Padahal wis muni padahal. Ditambah aku gak kurang-kurang lho oleh njaluk. Aku gak kurang-kurang oleh nirakati. Aku gak kurang-kurang oleh usaha. Gak kurang-kurang jarine. Berarti luwe-luwe Pak nggih. Terus sing kurang sapa rek ngoten? Nuduh sinten sing kurang rek gak nuduh Gusti Allah. Berarti sing kurang Gusti Allah. Ya Allah, cek kurang ajare menungso kaya awak niki. Lho kula ngakoni Pak, kula kurang ajar nang Gusti Allah. Kula niki kata istighfar. Kita niki kata istighfar. Kaya ngoten men wis bentuk kekurang ajaran kita kepada Allah. Mempertanyakan kebijakan Allah. Makanya di dalam Al-Hikam pasal 7 niki disebutkan la yusakkakannaka fil wa'di adam wuku'il maut. Jangan karena tiadanya pemenuhan atas apa yang dijanjikan oleh Allah. Ud'uni astajib lakum. Wa in ta'ayyana zamanuh. Walaupun waktunya sudah tiba, iki mestine wis target tahun ini wis November lho niki Gusti meh nontek lho tahun niki. Pokoknya sampai 2023 lho Gusti. Kalau batasi Desember terakhir. Jangan tidak adanya pemenuhan janji Allah SWT tersebut. Li alla yakuna dzalika qadhan fi basiratik. Jangan menjadikan kamu ragu sehingga membuat yang demikian itu menyebabkan basirahmu menjadi buram. Basirah niki peningali hati Pak, ketajaman hati kita
yang sehingga kita bisa memahami sir rahasia Allah Subhanahu wa taala. Dan sampai menjadikan wa ikhmadan linuri sariratik, menjadikan cahaya sirmu menjadi padam. Ya Allah, niki sering kita rasakan dalam kehidupan ini. Muga-muga Allah nyepuro kekurang ajaran kula kali jenengan niki. Niki kan sebenarnya di dalam Al-Quran sendiri sampun digambarkan tentang cerita Nabi Ibrahim dan Siti Sarah, Sayyidah Sarah. Nabi Ibrahim ini nggak ada yoga dalam kondisi napa? Nggak ada yoga. Nabi Ishak ini dalam kondisi amun sepuh. Hitung-hitungane koyo gak mungkin. Ya niki padahal Nabi Ibrahim niki nggih ndongane nggih pun mulai sik 6 pun ndonga nggih. Rabbi habli minas sholihin, ya Allah karuniakanlah saya putra yang soleh, solihah. Niki njaluke sampun koyo ngoten. Tapi bertahun-tahun sampai sepuh sik mboten gadah yoga. Yang pada akhirnya akan diceritakan, dikabarkan oleh malaikat, ditamoni malaikat, dikandani bahwa akan mendapatkan anak. Dan Nabi Ibrahim heran, mosok kewut kaya aku sik iso duwe anak. Termasuk diceritakan juga bahwa Siti Sarah niku digambarkan tersenyum keheranan. Sampai beliau mengatakan, qalat ya wailata a'alidu wa ana ajuz. Wa ana ajuz, aku wis tuwek. Sungguh mengherankan. Mosok aku iso melahirkan padahal aku adalah orang yang sudah tua. Wa hada ba'li syaikhan, aku wis tuwek pisan. Wis ajuz syekh pisan, tuwek. Bojoku ya tuwek pisan. Misalnya ono mbah-mbah padha tuweke terus dikandani sampean bakal duwe anak. Ya napa kira-kira? Ya kaget. Maka malaikat itu menjawab, qalu atajabina min amrillah. Lho kon lapo heran ambek napa? Keputusannya Allah. Tidak perlu heran dengan keputusannya Allah. Termasuk Nabi Ibrahim juga heran dengan peristiwa itu. Diceritakan bahwa Nabi Ibrahim sendiri ketika ditamoni kali malaikat niki kita nglet nggih qala abasyartumuni ala an massanniyal kibaru. Apakah kamu mau memberi kabar gembira kepadaku padahal usiaku selanjut. Jadi Nabi Ibrahim sempat mempertanyakan kebijakan Allah. Mosok aku iso lahir. Niki menurut tafsir-tafsir gara-gara nikulah nggih akhirnya kelahiran Nabi Isa itu ditunda oleh Allah Subhanahu wa taala. Sekali dikei sik mosok sian. Mosok. Ya apa carane? Awak wis kewit ngene hari. Masih mempertanyakan kebijakan Allah. Nggih. Mila nggih.
keyakinan iki memang Masya Allah. Mugi-mugi Pak nggih kula kalih jenengan sisa usia ini didadosaken tiyang kang yakin akan janjinya Allah, yakin dengan apa yang ditakdirkan diputuskan oleh Allah adalah yang terbaik. Amin Allahumma amin. Saestu Pak niki kula ngeten iki masalah kula dhewe nggih njaluk ten Gusti Allah. Ngapet lho Pak niki Pak. Nggih. Napa malih kan sering para ulama kita menyampaikan wis maca iki. Testimoni ini aku maca iki teko dhewe sing tak karep sik durung anu wis tak kadang terus jenengan maca kok gak persis koyo niku nggih jane sing maca kiai ambek awan ya siji kiai niku jane kiai niku sering lho Pak kula kepanggih niku lho Gus niki tirose anu kula maca balik kok pancet jadi ngono. Aku lagi paling kon gak ngoco ta ngono. Sopo awakmu iku? Ibadahmu ya apa? Iya tapi paling tidak gini ki memang ujian tauhid. Kadang memang Allah memberikan sesuatu itu ya sesuai dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala, bukan kehendak kita. Kok misalnya tepat dengan kehendak kita, maka ya jangan dikatakan itu karena kita. Itu murni karena Allah Subhanahu wa taala. Masih Rasulullah nggih diuji, Pak. Bayangkan lho Pak nggih. Rasulullah tahu ngipi. Niki peristiwa Hudaybiyah. Rasulullah tahu ngipi bahwa tahun ini Rasulullah bisa masuk ke Mekah untuk umroh. Waduh, senenge gak lumrah sahabat. Kan waktu ini kan sik panas-panase antara umat Islam, orang-orang Muslim dengan orang-orang kafir Quraisy yang menguasai Mekah. Perang tok niku wis, perang Badar, perang Uhud, perang Khandaq wis pokoke perang tok isine. Jadi kedua belah pihak iku wis waduh wis ketemu kudu yo napa ngoten. Wong selama bertahun-tahun perang terus. Lah kok moro-moro Rasulullah dalam kondisi sik genting-gentinge niku mari perang Khandaq. Perang Khandaq niku waduh orang-orang kafir Quraisy niku kecewa berat niku Pak. Gregeten ambek wong Islam niku. Dendamnya itu masih membara. Lah kok Rasulullah ngipi dikengken ten kene Mekah umroh. Wong senenge gak lumrah. Terutama sahabat-sahabat dari kaum Muhajirin yang beliau-beliau adalah ahli Mekah, orang Mekah kan asline. Sahabat Abu Bakar, sahabat Umar, sahabat Utsman, sahabat Ali kan tiang Mekah. Krungu bahwa sudah bertahun-tahun tidak bisa ke Mekah, Pak. Wong musuhan terus sampai wong Mekah. Ketemu kudu paten-patenan hari. Waktu dikabarkan Rasulullah sing ngipi, Pak. Kira sing ngipi kula kali jenengan mungkin ya, Kak. Niki sing ngipi Rasulullah. Dikabarkan, siap-siap nang Mekah. Aku ini ngipi. Kita akan bisa masuk Mekah. Wis semangat, bahkan yang ikut sampai 1.400 kurang lebih 1.400 sahabat. 1.400 sahabat nggih telung pesawat lebih, Pak, telung kloter. Sak pesawat kan 450 tangan. Ini berarti telung kloter lebih nih sing melok sak pinten katane niku. Semangat. Nah, ternyata apa yang terjadi? Ketika mendengar para sahabat dan Rasulullah SAW menuju Mekah, orang-orang kafir Quraisy sampun siap-siap pun. Kak oleh mlebu Mekah. Ya apa-apa rek mlebu Mekah perang. Lah para sahabat waktu niku wong niate umroh, niat berkunjung ke Baitullah, nggih gak nggawa apa-apa, nggih pakaian ihram. Mboten-mboten napa-napa, gak nggawa baju perang, gak nggawa peralatan perang. Nah, dijak perang kan nggih mikir, Pak, waduh.
Nah, pakaian ihram mari. Mboten damel pakaian perang terus dijak perang. Yo gak nggawa tumbak, gak nggawa panah. Hanya nggawa pedang. Nek pedang niku pun biasa nggih ten pundi-pundi rek tiyang medal nek kene Mekah napa wong Arab niku rek medal mesti nggawa pedang niku termasuk peralatan wong pedang. Mboten damel perang. Dicegat sampai ten Hudaibiyah. Nggih, sekitar 20 hari atau lebih lah nggih. Ten Hudaibiyah mboten saged mlebu ten ngene Mekah. Dengan negosiasi wis critane dawa lah Hudaibiyah nggih, pokoke yang pasti negosiasi sampai begitu lama, 20 dina Pak suwe niku. Ngenteni saged mlebet ten ngene Mekah. Sampai pada akhirnya terjadi Sulhul Hudaibiyah, perjanjian Hudaibiyah. Hudaibiyah niku teko Mekah sekitar 20 kilo Pak dugi Masjidil Haram. Dadi wis cedhek. Nggih. Lah Madinah niku 450 kilo. Kayak Malang Semarang. Niki teko Semarang wis mlaku nggih. Adik pakaian ihrame kan dugi Bir Ali. Berarti wis Bir Ali niku pinggirane Madinah. Berarti wis gawe pakaian ihram pirang-pirang dina punan. Damel pakaian ihram wis pirang-pirang dina. Mari ngoten menempuh jarak sekian ratus kilo kurang titik gak oleh mlebu. Ya napa rasane, Pak? Akhirnya terdampar napa-napa nggih. Terdampar kok kurang sopan nggih. Nggih pokoke terhenti di namanya tempat Hudaibiyah. Jenengan mungkin rek umroh atau haji niku insyaallah akan berkunjung ke Hudaibiyah nggih. Muga-muga saged umroh sedanten nggih. Dan Hudaibiyah di situ sampai lama negosiasi. Sayyidina Utsman dikirim nang Mekah. Dikirim nang Mekah. Kok ngomong-ngomong sing enak ya apa iki? Mosok mek dilutok wis pokoke tawaf sa'i langsung mulih. Tetep ndak boleh. Malah waktu niku yang kafir Quraisy niku wis panas Pak, kepingin perang sejak wis gatel kepingin perang. Tapi kali kabilah-kabilah Arab di sekitar Mekah niku dibela wong Islam. Lho iki lho gak nggawa senjata perang, gak nggawa baju perang, kok kon kate merangi. Nggih. Ya isin ta. Isin ambek wong sak Arab nggih. Wong Arab kan gengsine dhuwur Pak memang mulai ben. Jadi mereka juga malu kalau memerangi orang yang tidak membawa senjata. Wis dianggap kan sapa iku kacangan wis ngoten niku turun prestisnya niku mboten mau mereka juga. Tapi di satu sisi membiarkan mereka masuk niki juga harga diri dia sebagai orang kafir Quraisy juga serba repot niki. Dinegosiasi sampai sengaja memang manas-manasi, memprovokasi Sayyidina Utsman waktu diutus kali Rasulullah untuk menegosiasi, melobi niku sengaja disingitno Sayyidina Utsman, ditahan-tahan terus wonten tiyang sing dikengken ngabarno bahwa Sayyidina Utsman dibunuh. Supaya napa? Supaya Rasulullah panas. Akhirnya Rasulullah nyerang dhisik perang lah. Rek kono nyerang dhisik kan aku merangi kan gampang kono nyerang dhisik. Kami sampai ngoten Pak, dipanas-panasi. Sampai Rasulullah waktu itu sempat emosi. Karena terdengar bahwa Sayyidina Utsman dibunuh. Nah ini diutus untuk negosiasi dibunuh, padahal mboten dibunuh. Ya, Sayyidina Utsman ini nggih dihormati kali tiyang Mekah nggih Pak, disungkani boloe nggih sik kathah ten mriku. Famili-familinya. Nah, niku mek dihalang-halangi, cek gak cepet balik terus ndang dikon ngabarno bahwa Sayyidina Utsman dibunuh. Cek mriko panas nyerang dhisik. Lho iku lho gak tak pateni, kecelik ngoten Pak nggih, tapi kadung nyerang. Makanya sampai wonten napa baiat Ridwan. Karena para sahabat waktu itu Rasulullah membaiat, ayo sapa baiat? Kita tidak akan mundur. Kayaknya Sayyidina Utsman dibunuh, kita harus perang wis mati-matian. Iki gorek gara-gara akhirnya baiat di bawah pohon Ridwan istilahnya nggih. Ridwan nama pohon yang ada di Hudaibiyah. Nah, ternyata saat itu di orang-orang kafir Quraisy jadi pertentangan.
Apa sampai nahan Utsman iki? Oh babah, cek perang pisan, cek kono cek anu. Lah termasuk Sayyidina Khalid bin Walid sing mboten purun. Iki cara-cara licik, ranjene perang-perang gak usah kate ngene-ngenean iki hoak-hoak ini gak usah ngono. Gak gentle. Sayyidina Khalid bin Walid itu gentle, gak culno ae. Nek perang aja perkara goro-goroan ngene iki gak seneng aku ngono. Nek perang-perang ngono. Waktu itu Sayyidina Khalid bin Walid tasik belum Islam. Ngoten lho. Ini diculno wis kate wis siap-siap perang niku Pak nggih. Ternyata Sayyidina Umar dugi gak sida. Lho sampai ngoten Pak. Akhirnya terjadi apa? Sulhul Hudaybiyah. Perjanjian Hudaybiyah yang intinya di situ dikongkon balik gak oleh umroh saat itu. Balik tahun ngarepai. Bayangaken Pak. Perjalanan sudah 400 kilo. Kira sakniki perjalanan 400 kilo. Madinah Mekah gawe bis AC Pak dikon balik sih gak apa-apa. Nggih. Ana warung-warung tempat pemberhentian iso enak. Lah niku zaman niku, Pak. Damel unta. Sahabat-sahabat sing mboten gadah kendaraan mlaku lho, Pak, ten Mekah niku. Bayangaken mlaku ten Mekah dalam kondisi koyok ngoten. Nggih. 400 kilo mlaku dikongkon balik. Lho niku ujian keimanan lho, Pak. Nggih. Sahabat-sahabat diuji. Koyok-koyok mati, Pak. No, Rasulullah ngimpine gak tepak Rasulullah iki ngono. Kan iso meragukan Rasulullah. Mempertanyakan waktu niku lho, ya apa sih Rasulullah iki? Jarine iso mlebu Mekah, lah kok enggak? Ternyata itu semuanya mengandung hikmah yang luar biasa. Napa malih perjanjiannya niku ada yang tidak diterima terutama golongan Sayyidina Umar, Sayyidina Ali, sahabat-sahabat sing kereng-kereng niku Pak nggih. Ajene sahabat Sayyidina Umar, Sayyidina Ali niku sahabat sing kereng. Jenengan rek ningali pedange Pak nggih, ningali pedange ketok karakternya nggih. Nek kepin ningali pedange Sayyidina Umar, Khulafaur Rasyidin, termasuk pedange Khalid bin Walid, Sayyidina Khalid bin Walid, termasuk pedangnya Rasulullah itu ten gene Turki Pak nggih. Ten Turki temenan senes dampit niku Pak nggih. Niku turen ngidul niku nggih. Niki Turki sing temenan mriku. Ten gene museum Topkapi alhamdulillah. Kula bulan kala wingi ten Turki nggih ningali pedangnya. Niku pedange Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Utsman anjene cilik-cilik. Cilik tipis cilik ngoten, gak pati dawa. Sing pedange Sayyidina Umar kali Sayyidina Ali gawedhe anjene Pak nggih. Gawedhe kali dawa. Dadi kula mbayangno wonge anjene gawedhe sangar ngoten nggih. Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Utsman pedange niku cilik. Nggih. Pedange cilik, ukurane niku 2-3 kali lipat niku pedange Sayyidina Umar, Sayyidina Ali. Sayyidina Ali pedangnya nggih gede Pak nggih. Gede. Sayyidina Khalid bin Walid pedangnya sedang-sedang mawon, tapi apik ngoten. Nah niki waktu niku Sayyidina Umar gak terima. Karena apa? Di dalam perjanjian Hudaybiyah tersebut pertama, nggih, perjanjian Hudaybiyah itu genjatan senjata 10 tahun. 10 tahun gak oleh perang wis. Gak ono perang. Sementara ini gak ono perang selama 10 tahun. Terus poin yang tidak disenangi oleh Sayyidina Umar kali Sayyidina Ali, kalau orang-orang Mekah yang pergi ke Rasulullah, maksudnya mau bergabung ke Madinah, kalau tidak mendapatkan izin dari walinya yang ada di Mekah, wali ini sing kafir niku, maka wajib kembali. Nabi Muhammad tidak boleh menerima. Jadi wonten wong Mekah sing bapake sik kafir, waline sik kafir, terus bergabung kali Rasulullah. Anake wis Islam, bergabung kali Rasulullah. Rasulullah gutakon, wis oleh izin bapakmu rene. Mboten angsal, bapake kafir kok nggih mboten mungkin kula angsal izin. Balik. Dikaen balik. Tapi kalau orang Madinah wong sing wis Islam kok balik nang Mekah. Bapake Islam terus anake murtad misalnya kepingin bergabung malih kali tiyang kafir Quraisy masih gak izin bapake gak apa-apa. Napa Pak? Agak imbang nih Pak nggih. Nggih. Jenenge Sayyidina Umar lho, ya apa sih perjanjian sing nomor 2 iki lho. Kok gak imbang blas ini. Nek wong Mekah gabung nang Rasulullah kudu izin nek kene sing nah, tapi wonten sahabat yang berpikirnya logis. Tenang, Sayyidina Umar, Sayyidina Ali. Iki ndodono Rasulullah gak kuatir, gak ono sahabat sing bakal balelo, tenang ae gak mungkin. Lah itu ndodono wong kafir ku
wedi karena banyak kemungkinan anak-anaknya bisa mbalelo. Jadi ini menunjukkan ketakutannya orang kafir, menunjukkan kemantepannya Rasulullah. Justru ini menunjukkan kelemahannya orang kafir. Oh iya ya, pinter nih ya. Nah, akhirnya terjadi dikengen balik gak sida umroh. Ya napa Pak? Kadung pakaian ihram. Jadi akhirnya Rasulullah gak sida pakaian ihram. Tapi ya wonten syariate, akhirnya tiang rek ihram sampun niat haji atau umroh kok durung sampai Mekah terkepung, misalnya ada sesuatu yang menghalangi, itu boleh tahallul. Tahallulnya nggih kali nyembelih, ya, akhirnya nyembelih. Beliau Rasulullah nyembelih unta. Gundul tahallul nyembelih unta boleh wis. Iki gak kate tawaf sa'i wis gak sida, istilahnya gak sida. Dan itu terjadi. Loh saat itu Sayyidina Umar, Sayyidina Ali koyo gak terima. Sampai sempat protes dengan Sayyidina Abu Bakar. Apa iki ya Abu Bakar? Lah ya apa? Dan Rasulullah nggih protes. Rasulullah menjawab, aku iki kawulane Gusti Allah, aku iki hambae Gusti Allah. Ya wis, aku nurut nang ngene Gusti Allah. Diperintah nok budal ya budal, bareng dik kene koyo ngene dikon balik balik. Lapo bingung? Gak usah susah. Gak usah mempertanyakan, ya apa sih karepe pangeran, mosok ngoten Rasulullah. Aku dikeki dikon rene, manut dikon balik, gak tepak blas e wayune iki, mosok ngoten iki. Mboten. Ternyata ada hikmahnya niku, Pak. Ada hikmahnya. Napa hikmahnya? Salah satu perjanjian Hudaibiyah itu kan juga kabilah-kabilah di Mekah itu boleh bergabung dengan siapapun. Singen sadurunge gak oleh sing bergabung kali Rasulullah niku hanya kabilah-kabilah sing wis Islam, sing durung Islam gak oleh. Sakniki bebas. Sehingga kabilah temriki ten gene Arab saat itu, Jazirah Arab itu kabilah niku nggih kaya napa Pak nggih? Sak kampung terdiri dari satu suku, satu kabilah nggih. Niki rek kepingin aman, dia harus mengadakan ikatan janji. Ikatan dhimmah namanya, perjanjian dengan kabilah-kabilah lain supaya kuat ya, karena dalam perjanjian itu terikat dhimmah, terikat perjanjian. Misalnya kalau kabilah cilik, kalau misalnya digarai atau diambil hak saya oleh kabilah lain, kabilah-kabilah yang terikat dengan perjanjian saya kudu bela kula. Nek gak bela kula aib niku termasuk. Ana kabilah sing wis mengadakan perjanjian kok gak dibela. Wah, kabilah iki khianat. Kabilah ini tidak sportif. Jadi pasti dibela. Tapi kalau kabilah kecil gabung ambek kabilah gede, otomatis nggih kudu istilahnya bayar napa Pak nggih. Nah, upeti lah wonten ngoten niku. Wis niku wis biasa mulai biyen. Nah, saat itu akhirnya kan banyak kabilah yang ada yang bergabung dengan kafir Quraisy, tapi juga ada yang bergabung dengan Rasulullah, orang mukmin, karena orang mukmin dilihat sudah kuat waktu niku. Sampun kuat, iso sampai pasukan 10.000 di perang Khandaq niku iso mundur nek. Berarti sampun terkenal. Orang-orang mukmin ini terkenal mempunyai kekuatan yang hebat. Sudah pernah mengalahkan dan sudah pernah mengalahkan dan dikalahkan perang Badar, perang Uhud, perang Khandaq. Ini kuis sudah punya nama, sehingga kabilah-kabilah kecil niki banyak yang masuk dengan Rasulullah, mengambil perjanjian, terikat dengan Rasulullah, sehingga tambah kuat kan? Karena kalau sudah perjanjian, misalnya orang Islam diambil haknya. Niki kabilah-kabilah kecil yang sudah mengikuti perjanjian ini juga harus ikut perang walaupun dia bukan Islam untuk membela harga dirinya orang Islam yang sudah mengikat perjanjian. Ngoten Pak nggih. Niki rada lho Pak nggih, belajar sejarah didik ya nggih. Nggih. Lah niki akhirnya saat itu Islam bertambah kuat, ngoten lho. Karena banyak kabilah-kabilah kecil yang ikut, apalagi kabilah sing cedek-cedek Madinah. Wah, iki rek gak gabung ambek Rasulullah. Rasulullah punya pasukan kuat saat niki kan. Sudah punya pasukan, sudah terbukti bisa mengalahkan peperangan dengan kafir Quraisy. Wong kafir Quraisy waktu ini termasuk terkenal pasukannya.
Nah, ini kalau bergabung kan nanti kan iso dibela nih ambek wong Islam rek aku digarai atau diambil hakku oleh orang lain. Nah, saat itu sudah hikmahnya Islam bertambah kuat dengan bergabungnya kabilah-kabilah niki. Terus yang kedua ngeten, Pak. Niki sing paling top niki. Monggo kula niki hebatnya niki. Hikmah dari Hudaibiyah. Saat sebelum Hudaibiyah, anak-anak yang sudah masuk Islam, yang orang tuanya masih kafir, walinya masih kafir, itu dibelenggu, Pak. Dipenjara istilahnya. Dikecek. Karena khawatir ucul nang kene Madinah. Kan saaken, Pak. Dilebokno gudang, dilebokno penjara, dikecek ngeten niki berhari-hari. Nah, dengan adanya Hudaibiyah, perjanjian Hudaibiyah, maka dicoplok keceke, Pak. Kenapa? Orang-orang kafir gak kuatir. Dek masih melayu nang Medina mesti balik. Wong perjanjian gak oleh nerima kok Rasulullah. Loh, minimal masih tah sahabat-sahabat yang sudah masuk Islam tidak bisa pergi ke Medina, minimal agak dikecek, Pak. Minimal agak dibelenggu, minimal agak dipenjara. Si iso bebas melaku-melaku, iso santai klesetan di gini Mekah. Walaupun beliau-beliau tidak bisa ke Madinah bergabung dengan Rasulullah. Nah, terus hebatnya malih. Akhirnya kan sahabat-sahabat sing sampun Islam niki sing gak iso nang Madinah karena sudah terikat perjanjian ini, ada sahabat yang mencoba lari ke Madinah. Diguyu ambek wong kafir Quraisy, jano mulak tuas kesel. Barang teko Madinah kali Rasulullah, mulya. Orang Islam tidak boleh, kita tidak boleh mengingkari janji. Rasulullah, kula disambut kesel-kesel temen iki. Lah ya salamu dhewe, mulih. Iki perjanjian kok. Nah, bareng boleh diece-ece ambek wong kapok rasakno. Satu ato. 450 kilo lho, Pak. Nggih, 450 kilo. Mriki Semarang wis kadung soro-sorono dikon balik. Akhirnya orang-orang sahabat-sahabat sabar, Pak nggih. Niki penting lho cerita niki. Sing kesusu jangan wangsul dhisik wis gak apa wis. Niki termasuk pelajarannya ageng. Akhirnya pada saat itu para sahabat sing nang Medina gak iso. Ndek Mekah gak kerasan. Kono ndelok koyo ngoten Mekah nggih. Dia gak iso ibadah dengan tenang. Akhirnya nopo? Tapi kan saged kumpul. Ya apa kira? Ya apa iki? Nggih. Wonten sahabat namanya Abu Basir. Wis metu wae nang Madinah, gak usah nang Madinah gak apa-apa wis. Sing penting kene gak di Mekah. Kan bebas. Mereka kan gak diikat, gak dipenjara. Akhirnya mereka ini berkelompok, Pak. Ya, berkelompok, tapi sahabat Abu Basir izin dhisik ten Rasulullah. Rasulullah, kula mboten ten Madinah, cuma kula njaluk ridhone. Kula bakal kali kanca-kanca bikin napa kelompok sendiri di luar Madinah. Oh ya sakarepmu, aku dudu urusanku. Karena ini kan perwaliannya orang Mekah. Berarti dia dianggap orang Mekah, dudu urusannya Rasulullah. Rasulullah gak melok-melok, kon nang ndi dudu urusanku. Nah, akhirnya sahabat Abu Basir dan teman-temannya ini para sahabat radhiyallahu anhum membikin kelompok sendiri. Lah, membikin kelompok karena mereka ini ketika keluar dari Mekah, hartanya itu dirampas oleh orang-orang kafir Quraisy. Akhirnya mereka bikin kelompok ganggu perjalanan dagangi wong Mekah. Mereka bikin kelompok karena iki orang Mekah juga kan dadi ro dalan-dalane wong Mekah semerat singitan ndek kene. Mungkin wonten kabilah dagang. Kan wong Mekah itu kan dagang, Pak nggih. Nah, perdagangan yang paling utama Mekah itu dari Mekah ke Syam, sakniki Suriah ngene nggih. Damaskus niku nggih. Niku temriku perdagangan utamanya niku. Nggih. Niku dicegat kali niki diganggu. Mboten dicegat karena napa-napa kan harta mereka, harta para sahabat kan dirampas kali orang kafir Quraisy. Jadi niate nggih njokok hake. Donya kon rampas saiki tak rampas tak njokok balik. Akhirnya perdagangannya orang kafir Quraisy terganggu. Sumpek kan wong kafir Quraisy. Waduh, rek koyo ngene iki perdagangan kita macet. Wong kehidupan orang kafir Quraisy, orang Mekah cuma dagang tok. Bertani di kono gak iso dipacul oleh wong watu. Sumpek akhirnya. Sumpek laporkan sinten, Pak? Laporkan Rasulullah kan akhirnya. Karena ini kan orang Islam. Muhammad, ya apa iku? Jari Nabi Muhammad. Lho ya mbok dudu urusanku, dudu wekku kok iku.
Iku lak perwaliane awakmu ta. Iku lak anak-anakmu dhewe ya. Mosok kok lapor aku ya gak melu-melu aku. Sumpek akhirnya wong kafir Quraisy. Waduh, gak iso nyalano Rasulullah. Tapi dia diperangi terus, diganggu terus perdagangannya. Katanya nyalano sapa? Nyalano Rasulullah memang secara perjanjian Rasulullah tidak bisa disalahkan. Terus nyalano sapa nih? Gak iso nyalano. Wong sing ganggu ya anak-anake dhewe, ponakane dhewe, misanane dhewe. Sumpek akhirnya wong Mekah. Akhirnya waktu waduh Hudaibiyah tibakno merugikan kita, tibakno iki lara kabeh tibakno. Padahal waktu perjanjian Hudaibiyah niku sempat mereka niku gagah. Kita menang, ayo. Pokoke rek gak izin balik kon. Koyok gagah-gagah. Terakhir ternyata rugi. Sehingga waktu niku napa Suhel bin Amr si pembuat perjanjian orang kafir Quraisy yang waktu perjanjian dielulukan. Wah, hebat Suhel, hebat perjanjiannya kita menang, perjanjiannya kita di atas angin. Ternyata waktu itu dipaet diwongake. Iki gara-gara kon Suhel, gara-gara kon. Jadi Suhel kon winginane ngelem aku saiki kok paido tok aku ngene. Akhirnya sumpek kabeh. Wong kafir Quraisy sumpek. Saking sumpeke, akhirnya perjanjian yang 10 tahun gak oleh perang, akhirnya tadi karena sumpek, akhirnya dia menyerang satu kabilah yang kabilah ini adalah kabilah yang sudah punya ikatan janji dengan kaum mukminin. Akhirnya dia melanggar janji, mestinya gak oleh perang, durung 10 tahun wis perang, menyerang. Sehingga waktu niku karena dia sudah melanggar janji, gitu yang jazirah Arab niku, wong Arab niku wis kadung ngoten niku, dia harus mendapatkan sanksi, dia harus mau mendapatkan sanksi. Rek ndak aib saumur urip niku. Dia tidak mau aib juga. Akhirnya terjadilah Fathul Mekah niku gara-gara niku, Pak. Sehingga Mekah dikuasai oleh orang-orang muslim. Akhirnya sahabat-sahabat niku wis akhirnya sing wong kafir wis buyar gak ono perjanjian babas sak karep-karepe wis nang Madinah ngono timbane ruwet iki ngene. Timbane ngruwiti di dalan wis kono-kono wis kono nang Rasulullah kabeh. Akhirnya sahabat-sahabat yang tadinya dihalangi bergabung dengan Rasulullah dengan bebasnya bersama Rasulullah. Lho niku lho hebate, Pak. Ternyata apa yang terjadi walaupun tidak menyenangkan menurut kita, kalau Allah sudah menetapkan berarti itu yang terbaik, di balik itu ada hikmahnya. Nggih, milo ridho terhadap apa yang ditetapkan oleh Allah niku penting, sehingga jenengan setiap pagi mengucapkan raditu billah Hirobba wabil Islam Midina wa Muhammadin Nabiya wa Rasulah. Kita ridho akan Allah Subhanahu Wa Taala sebagai pangeran kita. Berarti kita ridho akan keputusannya Allah, ridho akan apa yang ditetapkan oleh Allah, ridho apa yang sudah ditentukan bagian kita dari Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, niku lha Pak nggih. Iki paling boten cek kula kali jenengan iki cek sopan ten Gusti Allah, cek mboten sering mempertanyakan kebijakan Allah, cek yakin bahwa semua yang ditetapkan oleh Allah pasti yang terbaik untuk kita. Mugi-mugi keyakinan kita bertambah mantap, bertambah kuat terhadap Allah Subhanahu Wa Taala, terhadap apa yang ditakdirkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dan semoga kita kelak dijemput ajal kita masing-masing dalam ketauhidan, dalam keyakinan tanpa keraguan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Amin Allahumma amin. Mekaten ingkang saged kawula sampaiaken, mugi-mugi bermanfaat. Kirang langkungipun kula nyuwun agungi pangapunten. Wallahu a'lam bishawab. Alafu minkum. Astaghfirullah rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'ah wa wafiqni amalan makbula. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Nafi'ah wa wafiqni
astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal khataya rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan maqbulan hamdan yafi ni'amahu wa kafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wa jalali sultan Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdan wa shifaiha wa nuril absari wa dhiya'i wa qudil arwah wa ghidha'i wa alihi wa sallam Allahumma ighfir lana warhamna kama rabbayana saghira rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama Allahumma barik lana fi ahlina azwajina wa auladina dhurriyyatina wa tullabina talabatina wa fadhum la tadarruhum wa fi kulli ta'atik warzuqna birrahum Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'ah wa na'udzu bika min ilmin la yanfa' min qalbin la yakhsha wa min adiyatin sajab min amalin la yanfa' min nafsin la tashba Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka min abduka nabiyyuka sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ibaduka salihun wa na'udzu bika min syarri ma sta'adaka minhu abduka nabiyyuka sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ibaduka salihun Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala khairi khalqi sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.